Комиын олысьясӧс корӧны гӧлӧсуйтны регионлӧн вермӧмъяс вӧсна. Тӧдмавны та йылысь стӧча позьӧ достижения.рф сайтын. Пансьӧ ставыс Россия йӧзкостса выставка-форум кежлӧ, мый мунас миян президентлӧн индӧм серти Москваын тавося ноябрь 4-ӧд лунсянь 24-ӧд вося апрель 12-ӧд лунӧдз ВДНХ-ын. Анастасия Тюрнина сетіс нин ассьыс гӧлӧс. Россия — вермӧмъяслӧн страна. Налы, коді радейтӧ Россия да окотитӧ тӧдмавны история. Коми петкӧдчас Россия форумын кыдзи аслыспӧлӧс вӧр-ва да культуралӧн регион. Достижения.рф сайтын Коми Республика юкӧнын позьӧ гӧлӧсуйтны ӧкмыс достижение вӧсна. Водзын талун Лузалес. Сы вӧсна сетӧма 1959 гӧлӧс. 2023-ӧд воын котыр босьтіс тшӧктӧм Икеалысь кык завод ньӧбӧм вылӧ. Ӧні овмӧс кутас дасьтыны судзсяна гортса эмбур. Мӧд местаын Чилимдінса «Горка» национальнӧй гаж. И сылӧн 1830 гӧлӧс. Чилимдінын йӧз пасьтасьӧны уна нэмся кӧлуйӧ да ветлӧны кытшӧн. Мирын медся ыджыд арт-объект гӧгрӧс джодждӧра чукӧртіс нин 1500 гӧлӧс. Комиын олысьяс кыисны 6 метра ыджда джодждӧра, дасьтісны сійӧс республикалӧн 100 во тыриг кежлӧ 100 мастер. Кӧрткерӧс районса коми культура шӧрин босьтіс войтыръяс костса рекордъяс агентстволысь сертификат. Мы стараемся привлечь внимание именно к ручному вязанию. Ми окотитам кыскыны йӧзӧс киӧн кысьӧм дорӧ, тайӧ республикалӧн пас. А джодждӧраыс буртор, шоныд, керка пас, семья, шонді орнамент. И мый сійӧс пасйӧны та мында йӧз, зэв нимкодь меным. Коми лызьлӧн чужанін, тайӧ спортыс медся нималана регионын. Республикаын аддзӧма мирын медся важ лыжи. Лызьӧн котралӧны Комиын матӧ 15 сюрс морт, а физкультураӧ пырӧдчысьяслы восьтӧма 20 ин. Регионын пыр нуӧдӧны ставроссияса ордйысьӧмъяс, а 2015-ӧд воын нуӧдісны лызьӧн котралӧм кузя мастеръяслысь мирса кубок. Списокын нӧшта Луд, важ национальнӧй гаж да Комилӧн пас. Сійӧ видзӧ комияслысь важ мӧвпалӧм. А нӧшта Коми нималӧ вӧралысьяслӧн лызьӧн котралӧмӧн. Регионын тайӧ дисциплинаын матӧ 100 сюрс спортсмен. Тайӧ туйвизьыс бура сӧвмӧ 2006-ӧд восянь. А нӧшта республика ставроссия могмӧдӧ кофеӧн. «Макбош» котыр бизнес паськӧдчис Сыктывкарын 2004-ӧд воын, а талун дасьтӧ матӧ 100 тонна кофе тӧлысьнас. А пицца пӧжалӧм серти рекорд пуктіс тшӧтш регионса олысь Анатолий Сурков. Первой каналлӧн «Я могу» программаын дасьтіс квайт пицца 2 минута 57 секундаын. Три, два. 2 минуты 57 секунд, шесть пицц. Казьтыштам, став тайӧ достижение вӧсна позьӧ гӧлӧсуйтны достижения.рф сайтын. Конкурс нуӧдӧны «Россия» выставка-форум водзын, мый мунас Москваын 2023-ӧд вося ноябрь 4-ӧд лунсянь 2024-ӧд вося апрель 12-ӧд лунӧдз. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс Россияса президент Владимир Путин. Став экспозицияыс паськӧдчис ВДНХ-ын. Анастасия Тюрнина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.